Ӟечбуресь, эшъёс! «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмы дась нош ик тодматыны тӥледыз тунсыко куноосын. Умоесь, адӟытонъёсмы, малпаськом, тӥледлы но тунсыкоесь луозы. Со сяна, крезьгуро сюжетъёсмы мылкыдъёстэс ӝутозы. Вань та вылӥ пусъем ужпумъёсты сэрттомы-пертчомы ми туннэ куинь Светӥос: Светлана Кибардина, Пикулева Светлана но мон, Светлана Белых. Инкуазь но адями — таӵе луоз вераськонмылэн пуштросэз туннэ. Тулыс юай мон уӵылэсь, кытын шудэ мынам. Нош со гуньыдэм кадь сялмытскиз, ӧз вазьы пумитам. Нош со гуньыдэм кадь сялмытскиз, ӧз вазьы пумитам. Лудын юай зарни юлэсь, кытын лул гажанэ. Шепиос йырзэс мыкыртыса, шып келязы монэ. Шепиос йырзэс мыкыртыса, шып келязы монэ. Ла-ла-ла-ла-ла. Чагыр тэллэсь но мон юай, ӧд адӟы-а шудме? Нош со бурдзэ гинэ шонтӥз, кышкатскыса сямен. Нош со бурдзэ гинэ шонтӥз, кышкатскыса сямен. Возь вылъёсы но мон ветлӥ вазь сяськаослы. Соос йырзэс ватылӥзы ӝужыт турын пӧлы. Соос йырзэс ватылӥзы ӝужыт турын пӧлы. Юай соку мон сюлмылэсь, кытын малпам шудмы. Шуиз со, мар на вераса, монэ ӵик уд мын. Шуиз со, мар на вераса, монэ ӵик уд мын. Шуиз со, мар на вераса, монэ ӵик уд мын. Кылем арын Бурятиын Баргузин заповедникез усьтэм дырысен 100 ар тырмиз. Та Россиын нырысетӥез сыӵе инкуазьысь нимысьтыз утьыса возёно инты. Та дырпусэз сӥлы карыса, 2017-тӥ ар кунамы ялэмын экологилэн ареныз. Туннэ инкуазьысь тужгес утиськись интыос пӧлы кунамы пыро 103 заповедник, 63 заказник, 49 инкуазь паркъёс. Элькунамы но нимысьтыз утиськись инкуазь интыос ӧжыт ӧвӧл. Со Усть-Бельск, Нячкинский, Шаркан, Лудорвай, Иднакар. Ужрадъёс та арлы ӧжыт чакламын ӧвӧл. Соос лыдэ басьтыса ортчозы покчиосты но, бадӟымъёсты но, форумъёс, конференциос, пӧртэм акциос, фестивальёс. Озьы ик радъяськозы трос гинэ экологической лагерьёс. Элькунамы но трос гинэ ужрадъёс чакламын та ар улсын. Одӥгез сыӵе пусйымонэз соос пӧлысь — «Экодень» фестиваль. Со радъяськоз Ижкарын 4-тӥ инвожое. Озьы ик чакламын поттыны «Экология Удмуртии и природные ресурсы», «Экология и природные ресурсы Удмуртии» электрон атлас. Нош Ижкарысь зоопаркын ортчоз калык куспо конференция, кытын вераськон мыноз пӧйшуръёсты кыр интыосын утён сярысь но соосты юри кылдытэм интыосын возён сярысь. Нош йӧскалык лыдъяськонни «Мынам удмурт шаере» инкуазез утёнлы сӥзем тужгес но тунсыко, умоез проектлы элькун конкурс ялӥз. Матыгес тодматскомы та ӵектосэн. Вордӥськем музъеме, вордӥськем шаере, туж мусо потӥськод, туж шулдыр адскиськод. Паськытэсь бусыяд кизем ю удалтэ, кизем ю вуыкуз ву тулкым кадь ветлэ. Возь вылад турынэд чиляса кадь улэ, чебересь сяськаед сюлэмез буйгатэ. Нюлэскад писпуэз кораса быдтонтэм, нюлэслэн шулдырез бертэмед потонтэм. Со понна ик дуно вордӥськем музъеме, со понна ик мусо вордӥськем шаере. Калыке потыку, дорылэсь мӧзмисько, вордӥськем шаерме туж буре вайисько. Асьме шаермес, инкуазьмес вань сюлэменыз гажамзэ вера та кылбуреныз Ашальчи Оки. Зэмзэ но, паймымон асьмелэн инкуазьмы, нюлэсо-ошмесо шаермы. Инкуазьмы сюдэ-вордэ, юрттэ огшоры калыклы улонзэ радъяны, крезьгурасьёсты бурдъя кырӟанъёс гожъяны, суредасьёслы усьтэ турлы буёлъёссэ, наука удысын тыршисьёслы юрттэ улон питранэз валаны. Инкуазен огкылысь сое утьыса улӥзы вашкалаосмы. Туннэ асьмелы но малпаськыны кулэ сое утён сярысь. Пиналъёсмылы кырсьомытэк чылкыт ошмесъёс но нюлэсъёс кельтон сярысь. Та ужпумъёсты пукто азязы йӧскалык библиотекаысь ӧнерчиос но. Россиын но Удмуртиын экологияя но нимысьтыз утёнэз кулэ карись интыосъя арес пусъён радын йӧскалык библиотека пӧртэм ужрадъёс чаклаз. Одӥгез соос пӧлысь — «Мынам удмурт шаере» конкурс. Экологи тодонэз калыке вӧлмытон, озьы ук. И вот солы луыса ик Ильяса мукетыз ми ужасьёслэсь, библиотекаын ужасьёслэсь возьмаськом сыӵе проектъёсты, именно калык экологии, ну, экологическое просвещение, ӟуч сямен, да, и по экологическому просвещению. Со луоз кыӵе ке но, ну, презентация, книгалы презентация, разработка, яке кыӵе ке но со пумиськон луоз, да, ведь, яке кыӵе ке но со экологические акции, вот со тоже опыт мед юрттысал, собере тани Кезын ке сое каро, солы луыса ведь Алнашын сое юрттэтэк кутыса уже быгато тоже асьсэлы кыӵе ке но юрттэтлы сое кутыны. И озьы ик не только асьмелэн удмурт шаере, а со быдэс Россилы но, малпасько, вот сыӵе тоже умой юрттэт луоз шуыса. Библиотекалэн экологилэн арезлы сӥзем мукетыз ужрад — Удмуртиез усьтыса виртуальной викторина. Ижкарысь вить школаос 12 командаос куспын ньылетӥ-тямысэтӥ классъёсын дышетскисьёс пӧлын. Викторина ньыль ӧръёсъя ортче: удмурт шаерлэн тодмотэм виштоосыз, Ижкартӥ экскурсия, Удмуртиысь 10 гожъясь классикъёс но инкуазь нылпи литератураын. Шарканский наш район называют Удмуртской Швейцарией. Здесь находится резиденция Тол Бабая. В Кезском районе берёт начало величавая наша река Кама. В Дебёсском знаменитая гора Байгурезь. Али мынэ нырысетӥ этапез. «Удмурт шаерлэн тодмотэм виштоосыз» темая пиналъёс тодматско элькунмылэн тужгес яркыт интыосыныз но адямиосыныз. Котькуд командалэн вань дневникез, кытчы юанлы шонер валэктон сётэм понна балл пуктӥське. Викторинаын пиналъёсты тодмато элькунысь инкуазь но дауръёс ӵоже возиськем интыос но будосъёс сярысь, экологиын кылдэм югдурен но Удмуртилэн инкуазь утён сямъёсыныз, экология темаен книгаосын но калык визькылъёсын. Инкуазез утён ведь со асьмелэн учкымонлыкъёсмы но, достопримечательности шуом. Озьы-а? И соку уже вераськом, милям вань инкуазь сярысь мадиськонъёс пыртэмын шуданамы, визькылъёс пыртэмын, удмурт пословицаос ӟуч кылын нылпиослы тодыны кулэ. Кылсярысь, например, вераськомы соослы удмурт пословицаез, соос шедьтыны кулэ сыӵе ик аналогичной пословица ӟуч калыклэсь. Собере тӥни кызьы верай ни, удмурт мадиськонъёсты тодыны кулэ, соос мар сыӵе странной мадиськонъёс шуо. Вот, ну, малпаськон мукет. Кылсярысь, например, ну, красная корова встаёт и всех будит. Или один говорит, поговорим, двое говорят, а так уже, а вот со солнце, да, инкуазез гинэ басьтом. Собере конь скачет, из-под ног огонь высекает. Малы ке но тоже шугъясько. А мар со? А со гром и молния. Гудыртэм но чилектэм. В 16 веке в Россию шёл поток мягкого золота. Что это за золото? А, мех. Умница. Молодец. Молодцы, команда Тол Бабай. Какой район Удмуртии называют Удмуртской Швейцарией? Команда Табани. Шархан. Шархан. Ну, молодец. Городын улӥсь нылпиос понна тросэзлы шаермы выль палысеныз усьтӥське. Со пыӵатэ вордскем палъёсыныд данъяськон мылкыд, нялтас пыӵатэ сое утён сярысь валан. Шудон, вашкалаосмылэн кельтэм визькылъёс пыр пиналъёс инкуазьлэсь адямиен кусыпъёссэс эскеро. Я запомнил то, что Глазов назвали из-за того, что он был похож на глаз, что наши цвета, ну, удмуртский флаг, он, кто его назвал, Нарисовал. Нарисовал. Как цвета обозначили, как их название. А до этого ты не знал? Только чёрный и красный, а белый я не знал. Ну, сегодня я со своим классом узнала много нового о нашей Удмуртии, о нашем родном крае, достопримечательности какие, ну, я узнала новые, что нового в Ижевске сейчас есть, о наших героях и, ну, о нашем просто родном крае. Ижкарысь 19-тӥ номеро школаын сизьыметӥ классын дышетскисьёс ваньмызлы сямен юанъёслы шонер валэктон сётӥзы. Выльысь библиотекае соос лыктозы толэзь пумын викториналэн кыкетӥ маршрутэныз тодматскыны. Викторина кутскиз тулыспалэ, кыстӥськоз куартолэзёзь. Тужгес но трос баллъёс бичам командалы кузьым — Ижкаретӥ экскурсия. Экологилы сӥзем арлы чаклам ужрадъёс но инкуазез утёнъя кылдэм югдуръёс сярысь вераськонмес азьланьтом туннэ куноенымы. Биологи тодосъя докторен, профессорен, Россия Федерациысь наука удысысь дано ужасен, Удмурт Элькунлэн кун премиезлэн лауреатэныз Виктор Васильевич Туганаевен. Ӟечбуресь, Виктор Васильевич. Ӟечбуресь. Умоесь. Умоесь. Экологилы сӥзем арез ялон тӥ понна шумпотымон ивор луиз-а, Виктор Васильевич? Ну, мон сое кемалась тодӥсько вал ини, что таӵе ар вуоз шуыса. Малы ке шуоно, со просто так шуак уг ву, малы ке кыӵе ке но вань план, кыӵе ке но график вань. И тӥни со графике вуиз тани та ар, кудзэ ке нимазы экологиялы сӥзизы. Соин кивалтэ Иванов асьмелэн вань сыӵе адями правительствоын, и собере Единая Россия, а Единая Россиялэн кузёез Медведев. Соос лэсьтӥзы, сётӥзы бадӟым документъёс лэзьыны, дасязы кагазъёс, ӧтчазы, и мон но вал отын, Москвае, кытын ке вал конференция, и со конференциын валэктӥзы, кызьы мар, ваньзэ дышетӥзы, веразы, мар кароно, собере возьматӥзы, кыӵе мукет пӧртэм-пӧртэм интыосын асьме Россиялэн экологиен ужъёс мыно. Вот со выллем, кыӵе дунне вылын со ужъёс мыно. Ну, конечно же, котькуд кунын, котькуд государствоын, котькуд интыын вань умоез но, вань аламаез но. Асьме Россиын умой соиз, что асьме Россиямилэн туж бадӟым площадез. А калыкез ӧжыт, ӧжытгес. Бадӟым площадез ке, инкуазез жуг-жаг карыны капчигес, о. Бадӟым, мукет ласянь, бадӟым ӧжыт жуг-жаг. Шомыр чылкытгес, ведь. Ву но ӧжыт, может быть, чылкытгес, шуом. Ну, жуг-жагез тӥ шонер вераськоды, жуг-жагез туж чалек, жуг-жаген можно инкуазез сӧрыны. Ӝокатыны. Да, ӝокатыны. Асьмелэн сыӵе вань, ӝокатон сыӵе секыт учыръёс и секыт регионъёс. Асьме Удмуртия тоже со ласянь сокем ик мактаськыны уг быгаты. Малы ке шуоно, уж туж уно. Асьмелэн вань свалкаос, санкционированный, шуо, вань несанкционированныйёсыз но вань-а? Незаконной свалкаос туж уно. Соезлэсь лыдзэ верало ке но, со туж ичи процентэз луэ-а? Нет, приблизительно верало. Сое точно тодыны секыт, малы ке шуоно, туннэ вань, ӵуказе ӧвӧл, туннэ одӥг свалкаез быдтозы, ӵуказе кык выль свалка кылдоз. Соин ик кулэ санкционированной свалкаос. И причём не только огшоры свалкаос, а свалкаосын ужано, свалкаосы ваньзэ куяно ӧвӧл, сортировать карылоно со, мае куштӥськоды ведь. Со уж туж бадӟым. Даже развитой, туж нимо-дано, азьпалэ мынӥсь государствоосын но та уж быдэсак лэсьтэмын ӧвӧл на. Но вань тани сыӵе государство, шуом, там, Япония, шуом, Швейцария, вот, Швеция, со отын умой, умой пуктэмын ӧвӧл. А тросаз умой пуктэмын ӧвӧл. Румыния, Болгария кадьёсын ӧвӧл. Но асьмеос ке вераськомы, асьмеос сое валаськомы но, со уж борды кутскиськомы зэмос, зэмос алигес гинэ. Но тӥни соин ик та ар асьмелы со, экологъёслы, туж бадӟым ар. Оскон пыре та арлы. Малы ке шуоно, та аре экологической ар ке, со огшоры ведь кыл ӧвӧл, ведь можно шуыны, луэ шуыны хоть кызьы. А шуон-то шуон, а со веранлэн кыӵе ке но подтверждениез, кыӵе ке но основаниез вань-а, мар луоз та, экология шуиськомы ке, экологической обстановкаез тупатон ужрадъёс бордын. Коньдон висъяло тросгес, куке экологической ар шуо, коньдон уногес сёто. Уногес сёто ке коньдон, тросгес мероприятиосыз лэсьтыны луэ. Асьмелэн Удмуртиын коньдон, конечно, уг тырмы, и соин ик вань куд-ог проектъёс, ньыль-вить проектъёс, пӧртэм бадӟым ужъёс, возьмало, Москва юрттоз шуса. И со сярысь шара верало. Но, шуом. А кыӵе, кылсярысь, ӵектосъёс? Ӵектосъёс, тани. Кудӥзлэсь быдэсмемзэ тӥ возьмаськоды? Кудзэ ми но быгатом быдэстыны, о. Оло. Тодӥськоды-а, тӥ туж юан сётӥськоды, визьмо но со туж тунсыко, малы ке талы однозначно вераны уг лу. Малы ке шуоно, огезлы одӥгез важно потэ, ведь мукетызлы мукетыз, но мынам малпамея, самой бадӟым проблема со калыкез заинтересовать кароно экология борды ужаны. Хоть кӧня ке жуг-жаген нюръяськы, если дисциплина экологическая ӧз ке луы ведь, культура ӧз ке луы ведь, со ужез быдэстыны туж секыт. А кытысь, кызьы вот, кыӵе амалъёс юрттыны быгатозы кадь дисциплиназэс юнматыны та ласянь? Тани мон верало тӥледлы таӵе пример. Тани шуо экологическое воспитание и образование, и особенно образование шуо ведь. Хоть кӧня образовывать кар. Тани асьмелэн вань директоръёслэн предприятиослэн ведь. Соос экология сыӵе лекция лыдӟыны быгатозы. 3-4 час пукыса, пукыса улод, кылзӥськыса, сыӵе шонер верало. А асьсэос ик кырсьӧмыто котырез. А малы? А малы ке шуоно, экологической ужъёс куро бадӟым коньдон. А коньдон уг тырмы. А пайда уг ваё, ой, ведь, коньдонэн. Да, пайда уг ваё ведь. И вот, да, пока пайда уг ваё. Соин ик али задача, со мед пайда ваёз. Табере котькуд уж мед экономикаен герӟаськемын луоз. Так вот, со адями малы, со вала, кырсьӧмытыны уг яра шуса. Но рабочиослы коньдон кулэ, зарплата кулэ. Соин ик тае лэсьтыны кулэ ведь. И соин ик экология каньылляк, каньылляк, экология ужъёс палэнтӥсько. Соин ик ӵуказелы кылё. Ӵуказелы кылё. Яке нарушать каро законэз. Шыпытэн гинэ асьсэлэсь ужзэс лэсьто. И соин ик экологической прокуратура, собере экоприроднадзор вань, Росприроднадзор вань, собере министерство, инкуазья министерство. Соослы секыт ужаны. Соос тыршо, мон тодӥсько, мон соослэсь ужъёссэс тодӥсько. Соос тыршо. А кӧня шыпытэн нюлэс коралоз, ведь тоже инкуазь. Кун ласянь сыӵе политика луыны кулэ, ведь приоритет луыны кулэ дыр экология, валтӥсь интыын луыны кулэ. Тани мон верало тӥледлы, со кылын умой тоже ведь. Но асьмелы экономика но кулэ. Асьмелы экономикаез ӝутоно, асьмелэн странамы ляб азьпала мынэ. Каллен и ещё экологиез сӧрим ке, чаклано на ке, чаклано на ке, со ещё но секытгес. И вот соин ик мон малпаськисько, али туж валало ни сое. И экономистъёс но валало, и инкуазь бордын ужасьёс но валало ни, что огазе ӵош кулэ одно ик ужаны. А кин туннэ нуналлы уг вала собере? А? Ваньмыз валало, а кин уг вала? Уг вала, уг вала, йырын валало, а сюлмын уг валало. Ну, Виктор Васильевич, ну, ваньмыз ик коньдонэн ӧвӧл дыр герӟаськемын. Тани учке ай, ульчаетӥ, ураметӥ мынӥськод, одӥгез пинал ноку но уз кушты бумагазэ, со кисыяз поноз, собере кытчы ке урное поноз. Мукетыз мороженое сииз, бордаз ик, чипсы сииз, бордаз ик татчы ураме кельтӥз. Со отчы коньдон кулэ ӧвӧл, соиз воспитание бордын уж. Одӥг школаын сыӵе пример вал. Нылпиос сыӵе школаын классын верало: кытын вал, кызьы ял каризы, кытын мар анаез-атаез басьтӥз, кыӵе пыдкутчан, кыӵе дӥськут ведь, ваньмыз сыӵе шумпотэмзэс вераса ведь. И кыӵе соослэн умой анайёссы, кыӵе умой атайёссы. Одӥг нылаш султэ но шуэ: а мынам пе анае, солы 56 арес ини ведь, одӥг пол но, даже одӥг но кампетлэсь тӥни со фантиксэ ӧз кушты. Котьку ассэ чакла, и ноку со уг кырсьӧмыты. И ваньмыз вунэтӥллям нылпиос. Кин ке маре басьтӥз, машина, кыӵе граница шаертӥз, ваньмыз кутско вераны. А вот мынам атае сыӵе, сыӵе, мынам анае сыӵе, сыӵе. То есть таӵе пичиесь адямиос ини экологической ужпумъёсыз валало сюлмынызы. Ага. И соин ик тӥ шонер верады, что, конечно, экологическое воспитание шуо ведь. А кыӵе воспитание ӧвӧл ке, кырсь интыосын улӥськомы ке ведь, адямилэн психологической сыӵе моментэз кылдэ. Сое нимало импринтинг шуыса. Адями дыше пичиысен ик кырсь обстановкалы. И куке кырсь обстановкалы со уське, пинал мурт, пичи мурт уське, солы со шоры уське как норма. И озьы со будэмезъя, со сыӵе обстановкаез как нормальной шуыса уське. Со самый страшноез. Вот со нылпиосын ужаны кулэ озьы, и нылпиос мед кароз озьы, и вообще обстановкаез карыны кулэ сыӵе, что психология со мед, психологической, кыӵе ке но табу медаз пыӵа. Со мед луоз табу, медаз со быгаты. Ну, собере ведь со ужпумъёс, ведь зэмзэ вераса, тани аслад пайда, аслыд пайда ваён сярысь учконо ке, инкуазез чылкыт мед луоз шуыса, чылкыт ум возиське ук асьмеос, со аслыд но, шуом, ну, пайдаен берытске, со ик тазалык. Тани алигес телевизор пыр учки программаез, путешествиос сярысь, ой, ведь, Азиысь одӥгаз кунэ вуизы со программаез нуисьёс. Туж кырсь, вот прямо кырсь пӧлын уло, отын кырсь шуръёс ульчатӥзы бызё, отын ик адямиос кӧлало, отын ик вань сиён но пӧрало, отын ик вань ужзэс но лэсьто, 35 ар шоро-куспо улон арлыдыз отын адямилэн. 35 ар. Собере куло пӧртэм висён. Но ведь вань не только валась муртъёс, а вань ӧчкарись муртъёс. Мынам аслам но адӟеме вань, куке тани лыкто бомжъёс. Лыкто тӥни, кытчы куяськом асьмеос. Мульдаос дура. Мульдаос со ведь. Сое берыкто. Капчигес отчы быръё, мар соослы асьсэлы кулэ. И озьы ик кельто. Со, собере асьмелэн вань пунъёс, тоже вӧлдо. Собере куакаёс пырало, и соос тоже пазьгало, пазьгало. Одӥг кылын вераса, со проблема секыт но, но туж интересно но. Да, да. А вот табере мынам мукет юан сётэм потэ вал. Туэ экологилэн арез но, инкуазьысь нимысьтыз утёно интыослы сӥзем ар, природно охраняемые зоны шуиськом сое. Вот, а кыӵе статусъя соосты быръё, кызьы, кыӵе солэн быръён методологиез шуод-а, мар-а тани? Асьмелэн Узбельск малы нимысьтыз со утён инты? Мон верало, вань сыӵеос, биосферный заповедникъёс, соос мировой значение ведь. Собере вань заповедникъёс государственной, вот, соос общероссийской значениез ведь. Собере национальный парк вань, со тоже российской уровень но ведь. А собере вань ещё природный парк, тани Шарканский природный парк, Узбельский природный парк, Нечкинской национальный парк, Нечкинской национальный паркын ужасьёс коньдонъя герӟаськемын Москваен, соос финансироваться карисько Москваен, а природный паркез финансировать каре асьме республика. Асьмелэн кык природный парк. Вань ещё, вань заказникъёс, вань пӧртэм-пӧртэм объектъёс, экологической интересной объектъёс. Кызьы соос быръисько? Быръисько со, тодосчиос инвентаризировать каро вань мар вань территориын. Вот, и соослы сёто пӧртэм статус. Но со статус басьтон понна, утвердить карон понна кулэ ортчыны капчи ик ӧвӧл процедура соос. Доказать карыны кулэ, что именно тӥни та инты заслуживать каре сыӵе статус басьтон понна. Тани природный паркъёслы статус сётӥзы, собере заказникъёслы статус сётӥзы, асьмелэн заказникъёс вань, орнитологической тылобурдоосъя ведь, чорыгъёсъя заказникъёс вань ведь, собере будосъёсъя заказник вань. Нош национальный парк соиз мар, а национальный парк со, национальный парк солэн статусэз туж вылӥын. Сое Москва утверждать каре. Валамон, Москва соиз но финансировать каре. Маизъя национальный каро, маизъя природный парк каро тани. Заказник соиз ик ужпум, верам. А, вот озьы, соиз юаськод. Национальный парк как будто со значение иметь каре, но российской, общероссийской, шуод-а, уровеньын со. Отын трос пӧртэм будосъёс. Со национальный парк, тани Нечкинской национальный парклэн, солэн туж бадӟым значение соин, что Камез со утe. Кам шурез. А Узбельск уг утя, мар-а, Кам шурез? Узбельск тоже утe. Камез но, Белаез но утe, и ваньзэ отын утe. Узбельск тоже чебер природный парк, природный памятник, природный, но Нечкино памятник природы. Национальный, но природный, шуом. Национальный тани со парк, мон верасько, что солэн статусэз общероссийской. Ну, статусэзъя ми валаськом, озьы, но отын пуштроссыя соос маин ке но висъясько-а ог-огзылэсь? Огзылэсь, огзылэсь, тани штатсы финансироваться кариське Москваен. Нош будосъёсты ке лыдэ басьтоно, а, будосъёсты, пейшуръёсты. А, тани сыӵе ведь, сыӵе. Котькуд природный парк, природный, сыӵе особо охраняемая природная территория, соос будосъёсын, лулосъёсын нимазгес луэ. Татын туж секыт шуыны, кӧня отын, кӧня татын. Кудӥз дуногес. Татын но, отын но трос. И инкуазьын кыр будосъёсыз но, кыр лулосъёсыз коньдонэн туж оценивать карыны секыт. 2000-тӥ арын тӥ кичӧлтонэн потӥды Удмурт Элькунысь Горд книгаез лэсьтыны. Ортчиз 17 ар. Тӥни та пумысен кыӵе ке ватсанъёс луизы на, трос-а Горд книгае сюроно будосъёс, тылобурдоос, нымы-кибыос? Кудзэ ке отысь оло поттоно ни. Валано, валано, валамон. Кыкетӥ издание потӥз Горд книгалэн. Кыкетӥез потӥз ини. Пересь первоез потэмын, табере кыкетӥез потӥз ини. Ӵошатскомзэ, ӵошатскомы ке нырысь изданиез, кыкетӥ изданиез, отын возьматэмын туж умой адӟиське. Кыӵе будосъёс шергес пумисько, кыӵе лулосъёс тоже шергес пумисько, кудъёсыз ке трос луизы ведь. Выльёсыз пыризы. Но шуыны кулэ, что инкуазь со улэп система. Отын пыр маке но воштӥське. Воштӥське, пыр воштӥське. И соин ик, что Горд книгаос котьку одӥг кадь луозы арысь аре, сое малпан кулэ, куштыны кулэ малпанъёсыз сыӵе ӧвӧл. Вот, воштӥськонъёс вань. Шуыны уг лу, что аламалыгес воштӥське, умойлыгес воштӥське. Малы ке шуоно, одӥг будос интые мукет интыез, солэсь статуссэ басьтэ мукет будос ведь со. Кудӥз дуногес, таиз-а, соиз-а, вераны туж секыт. Но огзэ вераны луэ, что берло 20, 30, 50 ар куспын выль будосъёс, выль лулосъёс вуизы асьме палан. Асьмелэн тани кыр будосъёс 1200 примерно вид, шуом ведь. А вуэм будосъёс 2000 пала вуэмын ини. Кӧня ар дыр ӵоже со озьы вуэм будосъёс? Ну, ог 100 ар. 50, 60, 100 ар. Всякий колорадский жукъёс-а? Ну, ой, со колорадский жук, со. Сыӵе ӝужыт, мар нимаське вал, сорняк? Борщевик Сосновского. Борщевик Сосновского, о. Со сяна но вуэмъёсыз трос озьы. А нош кӧня лулосъёс, лулосъёс. А соослэн ваньзылэн удмурт нимъёссы но ӧвӧл дыр ай. Та тросэз, будосъёслэн но тросэзлэн ӧвӧл. Да ӟуч нимъёс но ӧвӧл трос. Тросэзлэн ӟуч нимъёс. Виктор Васильевич, нош вань-а бырем будосъёс? Вань, будосъёс но, лулосъёс но вань. Бырем, бырем. Даже жуг-жаг турынъёс, будосъёс пӧлын но бырем, быремъёсыз вань. Вал азьло сыӵе сорняк куколь. Сое ваньмыз тодо вал ведь. Таӵе ик чебер сяська, будос, тани тусыз солэн сяськан тӥляд дэрем-дэлэн кадь ведь. Сыӵе чебер. Чебер вылэм. Тӥ кадь ик. Так вот, со куколь сыӵе, сыӵе со назойливый сорняк вал ведь, что куке Асан гурт палан, тани сыӵе вань данной, научной данной, 1916–15 аръёсын куке, тӥни куке учкизы, кӧня отын чабеез ведь. Чабей тысь пушкын 80 процентэз вал кукольлэн тысез. И со тысь, тысез со ядовитой. Но со сыӵе тысь туж дуно сылэ вал, сое граница сьӧры гинэ вузало вал. Малы ке шуоно, чабеен, куколен лэсьтэм аракы, ведь, туж особый спецификаез, оказывается. И вот и табере куколез асьмеос быдтӥмы ваньзэ, чылкак ӧвӧл ни куколь асьме республикаын, со уд шедьты ни. Куд-ог дыръя палисадникысь шедьтыны луэ. Ну вот сыӵеос вань, тысяча голов вань сыӵе, удмурт нимыз ӧвӧл, пирамидальный сыӵе. Тоже быремын ни. Пуны сюлэз нош быдтӥм ке, мар луоз? Быгатом-а быдтыны? Асьмеос ӵалякгес быромы, чем пуны сюл. Пуны сюл со корнеотпрысковый сорняк ведь. Солэн со выжъёсыз 2 метр мыно. Попробуйте бугыръян 2 метрез. И туж алясько ӵаляк. Ну вот асьтэос шуиды вал, одӥг будос но со пайда вайытэк та дунне вылэ уг поты. Пуны сюллэн но пайдалыкез вань ук. Со эмъюм будос. Эмъюм будос. Собере со ческыт будос куд-ог животноослы. Кунянъёслы. Кунянъёслы то точно. Марым, ӝоген тотальной диктант луоз. Да. И таиз со сӥземын экологилы. Тӥни та вазиськонэн тӥ доры вазиськизы, мед басьтоды ас вылады та ужез шуыса, тӥ понна со шумпотон вал-а? Текст гожтыны. Ну, со шумпотон ик сокем ӧвӧл ведь, но мон тодӥсько, что лэсьтыны кулэ. Ну, раз мон обратиться кариськизы ке, удмуртъёс таляк, а именно монэ шедьтӥзы, мон шуисько, значит, может быть, таин не случайно. Тӥ туж шуген каре-а сое? Пунысюл сярысь гожтӥ-а? Нет. Мар сярысь вообще-то малпаськоды? Эн вералэ, мон гожтӥ ини. Как только Касаткин ведь обратился, как кари, мон сразу пукси и гожтӥ. Малы ке шуоно, тодӥсько, что всё равно гожтоно луоз. Пуштросэз сярысь уд вералэ-а милемлы? А? Туннэ уд вералэ-а пуштросэз сярысь, пичи ке но? Ой, мынам куинь-ньыль вариант ни гожтэмын. Мон туж яратӥсько гожъяны возьёс сярысь, нюлэсъёс сярысь, тӥни куд-ог шер пумиськись будосъёс сярысь, пичи нылпиос сярысь, кызьы соос ярато бӧчыосыз, кыӵе ярато бублиосыз. Со пӧртэм вариант. Ну, кыӵе ке но вариант луоз. Сое кылчиос эскерозы на, о ведь? Ас куронъёссыя. Мыным шуизы, глухо ӧвӧл сыӵе специалист, мон солы сётӥсько, а мар карозы соос, кытчы точка, кытчы запятой пуктыны. Пӧртэм куронъёс. Соос мед ужалозы ни. Мон аслэсьтым долгме исполнить каро. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы, ваньзэ умойзэ. Тау. Азьланьтӥськомы «Светӥ дорын куноын» телепумиськонмес. Инкуазь но адями — таӵе туннэ вераськонмылэн пуштросэз. Инкуазьлы нокин но, ноку но уродзэ вайыны уз быгаты дыр, лулыныз, сюлмыныз сое шӧдӥсь адями. Ну, сыӵеос пӧлы пыртыны луэ дыр суредасьёсты, крезьгурчиосты, гожъясьёсты, кылбурчиосты. Та списокез пумтэм азьланьтыны луоз дыр, но туннэ ми дугдыны чектӥськомы художникъёс, суредасьёс вылэ, буёлъёссы пыр соос возьматыны быгато инкуазьлэсь пӧртэмлыксэ, инкуазьлэсь мылкыдзэ. Ну, одӥгеныз сыӵе суредасен, художникен, дэмласько али тодматскыны тӥледлы но. Глазовысь пединститутлэн история кафедраын аспӧртэмлыко адӟытон — Владимир Наговицынлэн суредъёсыз. Соос юртто студентъёслы художниклэн басма кесэг вылын кылдытэм образъёсыз пыр мургес валаны удмурт калыклэсь дунне шоры учконъёссэ. Картины, которые я пишу, они написаны не по принципу, что в окно вижу, то и пишу. То есть рамка в моих картинах не является оконной рамой, в которую мы смотрим. Она — это просто обрамление, можно сказать, моих мыслей, мыслей тех, с которыми познакомился в сказках, мифах, легендах. Здесь вот, например, изображены просто названия месяцев. Часто я пишу слова. Картина, которая расшифровывает содержание слова. В данном случае это месяц май, на удмуртском языке куартолэзь. Нош тани таиз кион сюан — февраль. Озьы шуо вал тулыспалэз вашкалаосмы. Таиз гудырикошкон, пилемъёс-пытьыос. Куака толэзь, коньы вуон толэзь, куке коньыос вылэ пӧйшураны кутско. Оштолэзь тоже интересно получается, потому что у нас в языке ош — это мы говорим бык, и поэтому здесь и бык и нарисован, и есть пословица, что в этом месяце бык уже может напиться из лужи, снег начинает таять, поэтому его так будто бы назвали. Но я думаю, что здесь немножко подзабыли историю. Ош, вот это слово сохранилось в коми языке, очень близком удмуртскому языку, обозначает медведь. В это время медведь просыпается, встаёт из берлоги, и, скорее всего, охотничий период, вот календарь, он имел в виду вот это вот смысл. Владимир Наговицын суредан искусствоын туж аспӧртэмлыко художник. Солэсь ужъёссэ нокинэн мукетыныз уд сура. Котькуд ужез тырмемын мифологиен, удмурт калыклэн улонэз шӧдонъёсыныз, осконъёсыныз. Художниклэн фантазиез улӟытэ вашкала мадёсъёсты, даурысь дауре выжись легендаосты. Книгалы иллюстрациосыз но гожъясьлэсь малпанъёссэ узырмыто югдур шоры художниклэн учкемъёсыныз. Владимир Валерьевичез суредась, график гинэ шуыны уг луы. Солэн трос мукет тунсыкъяськонъёсыз но быгатонлыкъёсыз. Живописец с рождения. Я всегда рисовал, хотя и занимался хореографией тоже, можно сказать, с детства. А рисовать всегда рисовал. Не помню, когда начал, у меня до сих пор есть маленькие детские рисунки. Ну, чаще всего срисовывал иллюстрации из книг, получается. И вот сейчас смотрю, так не хуже, чем сегодняшние дети рисуют. А вот со художник луон со тӥляд пичи дырысеныды вал дыр, о, малы тӥ соку хореографысь ӧнерзэ быръиды, учкоды? Ну, и хореографом тоже ещё в школе сам начал танцы ставить. И получилось, что одновременно и то, и другое интересно было. Да вообще всё интересно было. Мне и сейчас всё интересно. Я сейчас занимаюсь переводом с удмуртского на русский, с русского на удмуртский. Хочу, чтобы словарный запас у нас побольше был. Вот конкретно в последнее время занимаюсь цветонаименованиями. Составляю справочник по названию цветов на удмуртском языке. Потому что город Чуж-Вож все знают. Ну, все не все, но общедоступно как бы в общении. А как, например, назвать серо-буро-малиновый, как по-удмуртски сказать? Серо-буро-малиновый? Это. А мон тодӥсько, но не помню, надо искать, посмотреть. Мон сямын со луоз: пурысь курень, эмезь кысъем буёл. Пурысь курень через дефис. Эмезь кысъем буёл. Эшшо Владимир гожъя выжыкылъёс удмурт но ӟуч кылын. Соосты юнматэ анимациеныз. Героез — липет йылын пукись пияш. Озьы ик котыр улонэз валаны туртте мифъёсысь образъёсын пумиськылыса. Художниклэн валтӥсь малпанэз — инкуазен но солэн кылдытэм лулоосыныз огкылысь улыны. Это не просто вот как бы защита окружающей среды, чистота окружающей среды. Мне кажется, что она, её решить и выразить экологией нашего мышления. Она, может быть, начинается с экологии родного языка, заимствования откуда-то непонятно ненужных слов в родной язык. Они засоряют, это мусор, от которого нужно избавляться. Проблема экологии не только и здоровье, и нации, и все остальные проблемы, которые нас беспокоят, начинаются у нас в голове. Если там не будет лишнего мусора, точно так же, как в окружающей нас среде, природе, будут решаться легче все остальные проблемы. Кылъёс буёлъёс пыр. Суреда аслэсьтыз яратонзэ Пичи Пурга ёросысь кылбурчи но крезьгурчи Сергей Соснов. Синъёсыд шундыен чагыр ин, куараед азвесен жильыртӥсь ошмес ву, йырсиед ӵуктэлэн лӧсъяськись ӵуж бурчин, мугорыд веськырес мугоро тӧдь кызьпу. Туннэ та чуръёслэн авторенызы матэгес тодматском. Сергей Соснов — кырӟась, крезьгурась, кылбурчи. Вордӥськиз Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын. Будӥз трос нылпиё семьяын. Анай-атаез вордӥзы вить пиосты но кык нылъёсты. Семьязы туж ужась вал. Атаез Анатолий Иванович быдэсъяз гурт ужъёсты. Анаез, Нина Кузьминична, 33 ар ӵоже скал кыскись луыса. Со сизьым нылпи будэтэм анай-героиня, Октябрь революция но Ленин орденъёсын пусъем дано кышномурт. Кырӟан Сосновъёслэн семьязы котьку матысь эш вал, соин но Сергей крезьгурез валаны дыше пичи дырысеныз, шудэ арганэн. Школазы йылпумъяз бере, Сергеез басьто Баграш-Биграысь культура юртэ методистэ. Та арын ик сӥзьыл дышетскыны пыре Ижкарысь культура училище оркестровой отделениез, ветлэ «Зангари» ансамбле. Коллективен вуылэ Приморск улосэ, Владивостоке но Монголие. Дышетскон куспаз Сергеез басьто армие. Служить карыны Сергей Соснов сюре Дальний Востокысь но Восточной Сибирьысь СССР-ысь МВД-лэн внутренней войскоосызлэн эктонъя но кырӟанъя ансамблязы. Армиысь бертыса, культпросветучилищеез йылпумъя. Ужа вордӥськем гуртаз культура юртын методист луыса, собере Пичи Пурга ёрос культура юртлэн директорез луыса тырше. Мылокыдо ветлэ Пичи Пурга калык хоре. Ужан куспаз ик дышетскыны пыре Пермысь культура институтэ. Сергей Сосновен поттэмын кылбуръёсын кык бичетэз, гожтэмын 100 пала кырӟанъёсыз. Кивалтэ Пичи Пурга ёросысь крезьгурчиослэн огазеяськонэнызы. Сергей Соснов туннэ тӧр шорамы. Ӟечбуресь, Сергей. Умоесь. Умоесь. Тани мар но со тӥ сярысь тодӥмы ини, но тросэз, кызьы шуо, кылемын на ик кулиса сьӧры, ведь дась-а усьтӥськыны быдэсак? Ну, дась ке ӧй луысал, ӧй лыктысал дыр тӥ доры. Ага. Но тау ӧтемдылы, туж шумпотыса лыктӥ. Ну, быдэсак усьтӥськон понна нырысь берыктӥськоно дыр пичи дыре. Озьы дыр. Одӥг, асьтэ сярысь тӥ гожъякуды, одӥг интервьюысь мон лыдӟи вал тӥляд песянайды Елизавета Ивановна, кылбур гожъямдэс тышкаське вылэм. Мар учыр со, малы озьы луиз? Ну, мон кылбур гожъяны берлогес кутски та, ен-ен шуод-а, мар-а. Мынам туж визьмо вал агае, Владимир нимыз вал солэн. И, ну, со так шудыса кадь, шаржъёс-маръёс гожъя ке вал эшъёсызлы, вынъёсызлы, братъёсызлы, шуэм кадь. И мынам тоже адӟем кароно ук со бадӟымъёслэсь, ведь со гожтэ, мон тоже мар ке но гожтыны выри. И лыдӟи мон сое пересянаелы но. Со монэ тышкаськиз, сыӵе пе кылбур пе уз гожъялэ шуыса. И тӥляд мылкыдды быриз. Песянайды но иське вал-а вал кылбуран? Бен, со тӥляд кин вал? Радлыкез. Со одӥг класс но дышетскытэк, со туж визьмо адями вал со. Инкуазен сётэм. Да, инкуазен сётэм вал со. Ну, солэн вынъёсыз но туж визьмоесь вал. Кызьы шуод, со дышетскытэк, собере курсъёс ортчыса, то ли зоотехнический, то ли зооветеринарный курсъёс ортчыллям, и со озьы зоофермаын ужамын со. Тоже и заслуженный работник, заслуженный колхозник вал солэн сыӵе званиез. И ми туж шумпотӥськом вал со. Ну, озьы верано на ке, солэн кык вынъёсыз, одӥгез Николай Иванович Кондратьев, со член Союза писателей СССР вал, и кыкетӥез Алексей Иванович Кондратьев, тоже член Союза журналистов СССР вал. А куинетӥез... Культура удысэ тӥни кытын сюресты кутскем. Выжез мур вылэм. Да. И куинетӥез братэз вал солэн, первоез ик ӧвӧл, но кутсконаз ик гес ик колхозын, Бигра колхозын председателен ужамын со. Тӥни сыӵе тӥни семьяысь со, дышетскысалыз ке, со артистка но луысалыз, котькин но луыны быгатысалыз дыр. Кырӟаны быгатэ вал-а? Быгатэ вал, быгатэ, со даже адямиосты тани пародия шуо, ведь ӟуч сямен. Со пародировать карыны быгатэ вал адямиосты, туж, туж сыӵе бакчи куспын гинэ. А тӥ, Сергей, асьтэос но ведь бадӟым семьяын вордӥськиды-а, будӥды? Ну, мон вордскем бере бадӟымгес туж семьямы, конечно. Но мон бере эшшо куинез тӥни вордӥськизы на. Ну, тазьы люкаськиськом ке, туж шулдыр луэ. Соосыз культура удысын ик-а, кыӵе удысъёсын агай-вынъёсты, братъёс, тӥ агай луиськоды? Мон агай уг луы ке, мынам агае, Тӥ вообще сизьым кузя ук нылпи-а? Сизьым кузя ми. Жаляса верано, агае мынам ужа вал Ижевский физико-технический институтын ведущий инженер луыса. Аслаз сыӵе кыӵе ке сыӵе изобретениос, маръёсыз вал солэн тоже, но ужко ук, жаляса верано, 37 арескын со улонысь кошкиз, висьыса. В общем, озьы луиз. А кыкетӥез агае, шуом ини, Семён, со быдтӥз Пермский институт культурыез тоже, культураын но ужаз, но али культураын пырак уг ужа, со ужа Центр детского творчества шуиське, Пичи Пургаын но Баграш-Бигра школаын, ну, трудурокъёс шуиськом, али технология шуо, мар-а, отын. Но туж мылкыдын со фотографиен выре. Ну, озьы ик творческой профессиен. Да. Кылбуран сярысь кутскимы вал вераськонмес, но тӥ ведь ёросысь самодеятельной крезьгурчиослэсь огазеяськонзэс кылдытӥды но кадь асьтэос, ведь кивалтӥськоды но. Ну, 25 арлэсь тани тросгес кошкиз ини со ёросысь крезьгурчиослэн, мылэн огазеяськонзы. Но мон сое огнам ӧй кылдыты, конечно. Мынам, тазьы шонер верано ке, учалась, но со ачиз вордскемын Арлянова гуртын, Душников Леонид Николаевич. Вот соин вераськыса, кенешыса, ми ӵошгес кутским тани тазьы. Мон тодӥсько, со но крезьгуръёс пӧрмытъя со крезьгуръёс. И мон но со вакытэ ик. И озьы тодыса уже, что крезьгуръёс кылдытъяськом, кылӥськыны кутскизы уже мукетъёсыз, крезьгурчиос тоже пото, оказывается, ми гинэ ӧвӧл сыӵе. И давай кылдытом, и нырысь ик 17 адями вал со огазеяськонамы, кылдытӥм ми сое. А малы огазеяськонэ нош кариськиды? Ог-огдэс син улады мед возёды шуыса, ог-огдылэсь дышетскон понна? Конечно, ог-оглэсь дышетскон понна. Но всё равно ми ведь ортчытъяськом сыӵе ужрадъёс, конкурсъёс, фестивальёс, шуом. Всё равно одӥг адямиос ик лыкто. Но кин ке выльысь потэ, туж шумпотӥськом, выльысь потэ ке. А луэ-а тӥляд кызьы ке но вот ог-огдылэсь крезьгуръёстэс эскерон, анализировать карон, ведь кыӵе ке но ӵектон-дэмланъёстэс веран? Ортчытъяськом, люкаськылӥськом ми озьы. Учкиськом, со озьы ноку но сыӵе малпанэз лыктысалыз. Кинлэн ке умойгес, кинлэн ке лябгес, кинлэн ке золгес кырӟанъёсыз. Юрий Башмет шуиз: вань пе музыка, кудзэ миллион калык кылзэ, вань пе музыка, кудзэ сюрсъёсын калык кылзэ, вань пе музыка, кудзэ сюосын, а вань пе, может, кудзэ куинь адями кылзоз, но со кельшыса кылзоз со музыкаез. И вот мон тоже озьы ик шуисько. Вот тани мынам кырӟанъёсы кинлы ке кельше дыр, а кинлы ке уг кельшы. Вот тӥни озьы мед пӧрмытъялозы. Ну, а тани тӥ, Света, юаз ини, пӧртэм ужрадъёс, фестивальёс, шуиськоды, ортчытӥськоды, конкурсъёс. Одӥгез али сыӵе азинлыкоез, шуом ини, Виталий Шоркинлы сӥзем фестиваль тӥляд. Со озьы ик тӥляд кичӧлтонды-а? И кыӵе кусыпъёс вал тӥляд Виталий Шоркинэн? Ну, Виталий Шоркинэн кусыпъёсмы туж умой вал. Со меӵак адями ведь вал, со мар малпа, сое вера Виталий Шоркин. Конечно, туж талантливой со адями, мон со кадь уг быгатӥськы, сразу верасько. Со кадь меӵак вераны уд быгатӥськы яке мар? Ӧвӧл, кырӟанъёс кылдытъяны уг быгатӥськы со кадь. Соиз меӵак, мон соизэ валасько. Но одӥгзэ туж жаляса, туннэ нуналын но малпасько, милям ведь со дырысен ини та огазеяськонмы композиторъёсын, шуом. И одӥг пол но ми ӧтьыны ӧм быгатэ куное Виталий Шоркинэз. Мон туж жалясько тӥни со, ну, малпаськод, адями котьку улоз шуса. И туж жаль, что со сыӵе вазь улонысь кошкиз шуса. Ну, берло сыӵе кырӟанъёс но, пе, кылдытъя ни шуэ но. Вот сое малпаса, сое буре вайыса, Виталий Шоркинэз, ми радъям сыӵе фестиваль, ну и конкурсэз но солэн нимыныз ик. А собере кылӥськом, алнашъёс шуо, тоже соослэн сыӵе огазеяськонзы вань композиторъёслэн, соос нимало со Николай Постниковен, ведь Николай Постников мынам эше вал, со тоже. А малы ми ум нималэ Виталий Шоркинэз? Солэсь кырӟанъёссэ али ке но кырӟало, вакытэ сыӵе малпан кылдӥз вал, Виталий Шоркин ышизгес кадь потэ, а сюанъёсын, кытын тазьы кырӟаны кутскиськод но, солэсь весь вань кырӟанзэ кырӟало. Калык кырӟанъёс луэмын солэн, да. А асьтэлэсь кырӟандэс кытын кылӥськоды? Аслэсьтым кырӟанме. Кин гинэ уг кырӟа, ой. Ну, тросэз уг кырӟало. Михаил Ворончихин но кырӟа. Ну, Смагинэн кырӟаз, Ганьков кырӟаз, Можгоз да. Сыӵе югдур но луэ, куке ӧтизы вал кырӟаны, кыӵе ке но юбилей, кинлэн вал, али шонер вераны уг тодӥськы ни, дасяй кырӟанме кырӟаны со юбилее но. И мон азьын потӥзы но, мынэсьтым кырӟанме кырӟазы. И отын ик малпано луиз мукет сямен. Вот тӥни озьы но луэ, мон уг малпаськы, что мынэсьтым кырӟанме озьы кырӟало шуыса но. Ага, ну вот, со бадӟым дунъет дыр самодеятельной крезьгурчилы, куке солэсь кырӟанзэ аслаз репертуараз басьтэ бадӟым профессиональной кырӟась, шуом, о ведь. Тӥляд кырӟанъёсты озьы улонэ потӥзы, нош огазеяськонды али тани кутскисьёсызлы, мукет крезьгурчиослы сыӵе юрттэт сётыны быгатэ-а, соослэсь кырӟанъёссэс кинлы ке но бадӟым, тодмо кырӟасьёслы ӵектыны? Ну, тросэзлэн ведь асьсэлэн дӥсьтонзы уг тырмы, уг тырмы. Ну, наверно, кызьы ке но, всё равно тани, мон озьы шуысал. Раз ужаськом бере, шӧдтэк шорысь кытысь ке но сыӵе выль, ноку но адями уг малпа, что со озьы кырӟан кылдытыны быгатоз шуыса. Шӧдтэк шорысь кылӥськод но, вроде ӵош ик, тазьы, оло кыӵе но, да. И сыӵе чебер кырӟан потто. Тани мон весь ваньмыз сярысь вератэк гинэ верало Симонов Пётр Васильевич сярысь, мон сое куке но вералляй ни вал, но мултэс уз луы. Со ведь дышетскемын ӧвӧл, со арганэн шудыны ачиз дышетскемын, арганэн шудэ, и хоре ветло соос кузпалыныз ик, Татьяна Алексеевнаен. Серекъяса кадь, мон верасько воргоронъёслы хорысь, мон шуисько, давайте мукет занятие лыктыкуды, кырӟан малпаса лыктэ асьтэос. Кӧня соку, ньыль-вить ар кузя ветлӥськом вал ми соку хоре, воргоронъёс. Ваем кырӟан только Симонов Пётр Васильевич. Вот, мон пе вайи, вообще-то малпай тани кырӟан, шуэ. Ну, давай кылзӥськом, кылзӥськиськом отын ик, но со хоть али ик пот но кырӟа, сыӵе со кырӟан сразу, первойзэ ик со малпамын. Эшшо одӥг крезьгурчи вордӥськиз озьы. Да, эшшо одӥг крезьгурчи вордӥськиз. Но и шумпотӥсько, солэн вормонъёсыз вань шуыса, и солэсь кырӟанъёссэ радио пыр но кылӥськом, кытчы гинэ уг мынӥськы, солэсь кырӟанъёссэ кырӟало тоже. Эшшо но, эшшо собере кырӟанъёсыз кылдӥзы ведь. Тӥни. Нош тани тӥляд коллективады со арлыдоосгес дыр муртъёс, ведь пиналъёсын ужаськоды-а? Берло дыре тани Курегын но шуоно ке, малы ке но кӧня ке гинэ пуксизгес со уж, пиналъёсын ӧвӧлгес, но мӧйыосын туж, кызьы шуод, мылокыдо. Мылокыдо ужаськом. А вот малы мон юай, туж жаль ук, тани пиналъёсты крезьгур вылын будэтон, со лулзэс чылкытатон, тани котырвес чылкытатӥськом ук ведь, экологилэн арез туэ бере со сярысь но малпаськон лыктэ. Вот со ведь экология души шуыны луоно. Вот асьмеос чылкытатыны юрттысалмы. Ну, будэтысалмы сыӵеен лулзэс. Мон сое туж умой валасько, но вот луэ улонын озьы, малпаськом одӥгзэ, но весь ваньзэ шонерак гинэ лэсьтыны уг луы. И туж жаляса верасько, эшшо ик люкетӥсьёс вань на ке солы. Но зэмзэ ке, тӥ оскиськоды-а крезьгурлэн чылкытатӥсь кужымезлы? Конечно. Шӧдӥськоды-а? Оскисько мон солэсь, да. Шӧдӥськоды. Да. Вот тӥ гожъяськоды кылбур, бичетъёсты но потӥзы, крезьгур. А асьтэлэн кылбуръёстыя трос-а кылдытэм кырӟанъёс? Яке басьтӥськоды мукет авторъёстыгес? Малы? Мон басьтӥсько мукет авторъёсты. Вот ачим мон, наверно, нырысьгес ик кутски крезьгур кылдытъяны. Мукет авторъёслэсь, кылбуръёс кызьы мар кылдӥз со, мон али шонер вераны уг быгатӥськы, уг быгатӥськы ни, но кырӟанъёс тоже, наверно, нылъёслы синмаськисько вал дыр, соослы сӥзьыса кырӟанъёс малпасько вал дыр, ведь. Сюлэм кырӟа но, кырӟан кылдэ. Ну, кылбуръёсты яратӥсько вал лыдӟыны, и кылбуръёсты лыдӟисько, вот таиз кельшо но кадь кырӟанлы, но гурзэс ӧвӧл кадь солэн, эй, давай малпалом мар ке но. Ну, тӥни со учырез вераме потэ мынам со, кӧня ке гинэ палэнэгес али кошком. Нырысь ик мон сюри конкурсэ композиторъёслэн Пичи Пургаын, и мынам трос ик кырӟанъёсы но ӧй вал на ай. Тодытэ, юнме шорысь лыктӥ отчы Пичи Пургае но, конкурс пе отын мынэ, ведь композиторъёс пӧлын. А нош мыным ярало-а, шуисько, отчы пыриськыны? Конечно, конечно. И трос ик коллективъёс ӧй вал отын, но отын вал Виталий Шоркин, мон аслэсьтым куинь кырӟанме кырӟай. И тодӥськоды-а, мыным нырысетӥ инты сётӥзы, Шоркинлы кыкетӥ сётӥзы отын. Ну, сыӵе мон шумпотӥ солы, конечно, нырысетӥ инты басьтӥ шуыса. Но берло мыным всё равно тодмо луиз, что Виталий Шоркин ачиз, со сыӵе, кызьы вера ини, со шонерак мар малпаса вера. Со мынӥз жюриос доры, а ведь, да, мон тодӥсько, мынам умой. Сёты солы. Вот. Озьы мылкыд ӝутон понна. Мылкыд со ӝутӥз тӥни, озьы тӥни. Конечно, со мылкыдме ӝутӥз. И озьы ик тӥни. А юады вал аслам кылбуръёсыя кырӟанъёс. Мон кылбуръёс малпасько, но малы ке но аслам кылбуръёсыя крезьгур кылдытэме уг луы. Уг валаськы, малы со озьы. Муртъёслэн, тани вырисько, мар ке со, шуом, пӧрме кадь. Но асламеныз уг быгатӥськы. Собере учкисько отын ик, мынам кылбуръёсыя мукетъёсыз кырӟан кылдыто. Ну, малы мынам уг луы со, уг валаськы мон сое. А асьтэлэн кыӵе сюлэль малпанды вань? Кин дорозь будыны? Корепанов-Камский дорозь. Ма, со Соснов дорозь, Соснов дорозь будӥз ни. Мон озьы уг шу. Мон егитгес дыръям асме туж визьмо шуыса малпасько вал, ведь. Соизэ но, таизэ но валасько, ужасько вал, и улэмъя валаны кутскисько, мон ведь соизэ но валасько, таизэ но валасько, таизэ но быгатӥсько, соизэ но быгатӥсько. Ну, мар кельше мыным, мон сое лэсьтыны вырисько тани. Мон уг шу, мынам кылбуръёсы кыӵе ке вылӥ ӟечлык. Вылӥ сыӵе ӟечлыкен ӧвӧл дыр со, но опять учкисько но, кырӟанъёс кылдытъяло, туж урод ке луысалзы, кырӟанэз кылдытсалзы мукет адями сое лыдӟыса. Со бордын ик самодеятельностьлэн кужымез ук, лул бордын, оло, со быдӟа быгатонлыкез но ӧвӧл, но луысь сюлмысь со лэсьтэмын, калыклы матын. Одӥгзэ тани верало, может, сое вераны кулэ, может, ӧвӧл, учкисько «Кенеш» журналысь, отысь кырӟанъёс поттэмын, ведь учкисько но, Геннадий Кузнецов, кылъёсыз Александр Белоноговлэн. А кылъёсыз мынам, Белоноговлэн шуса гожтэмын отын со. Ну, со ещё технический ошибка тоже, янгыш лэсьтэмын. А мыным со кыӵе дано, ведь Белоноговлэн нимыныз мынэсьтым кылбурме поттӥзы. Чабем потыны кутскиз татын мынам. Да. А нош поттысалзы ке, шуом, Белоноговлэсь кылбурзэ Соснов Сергейлэн нимыныз, мыным со кыӵе умойтэм потысал со мыным. Вот соин ик. Ну, тупатӥзы-а собере? Уг тодӥськы, уг тодӥськы. Ну, вераны верай мон со, отын ведь тоже умой адямиос ужало. Ну, тӥ сямдыя сыӵе, кинэ обидеть каремды уг поты. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы. Кужым но тазалык, выль ужъёсты вормыны, выль крезьгуръёс малпаны, выль кылбуръёс кылдытыны. Озьы ик бордады тросгес мед луозы выль крезьгурчиос, выль кылбурчиос, мед итӥськозы но, шуом, мед ӝутӥськозы. Асьтэлы но бадӟым азинсконъёс, весь ваньзэ умойзэ гинэ сӥземе потэ. Таӵе ик чебер котьку луэ. Тау. Ми возьмалом выль кырӟанъёстэс. Туж бадӟым тау. Котькуе но учкымон, калыкедлы оскымон, синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай муске утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Сьӧд пыръем чебер пусыр, весь пристаза мугорын. Синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай муске утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Кӧня нош удмурт воргоронъёс тӥляд? Тынад зарни пиосыд, уно лэсьтэм ужъёсыд. Синмаськымон, паймымон, удмурт пи тон воргорон. Атыкай муске утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Атыкай муске утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Атыкай муске утись, семьядэ утись, вордӥсь, синмаськид, тыныд пайми, востэм сямо удмурт пи. Востэм сямо удмурт пи. Утьылэ инкуазез, соку инкуазь но бусьтырен берыктоз тӥледлы узырлыксэ. Ойдолэ тодамы возёмы: инкуазьлэн но луллэн, лулмылэн чылкытлыксы туж юн герӟаськемын куспазы. Таин передачамы йылпумъяськиз, ӟеч луэ, вуоно пумиськонъёс дорозь.